Ganed Edrica Huws yn Hampstead yn 1907 a bu'n astudio yng Ngholeg Celf Chelsea a'r Coleg Brynhinol. Peintio oedd ei diddordeb cyntaf, ond wedi ddibriodi Richard Huws a symud I Gymru, dechreuodd greu'r clytweithiau sydd i'w gweld yn yr arddangosfa yma. Priododd nad yn weddol ifanc oedd hi'n bedair hegion yn priodi, gath hi bump o blant, ac yn 1939 mi ddath hi I fyw I Talwrn yn agos iawn I lle da ni'n sefyllfa'n. Doedd dim cyfle I fi wneud unrhyw fath o waith celf o gwbl, ond da ni'n gwybod erbyn hyn, doedd ni ddim yn gwybod pan o'n i'n blentyn, ond oedd fy chwiorydd wedi cael gwybod. Oedd hi wedi dweud wrthyn nhw, pan fyddai'n hen wraig, dwi'n mynd I wneud clytwaith. Ond nath I ddim dechrau nes iddi fod yn Llanrwst 1958 dechreuodd I ar ei gwaith cyntaf. O hynny ymlaen, fi oedd hi'n weithgar iawn tan diwedd ei oes. Nath I chwech o luniau, chwech o glytweithiau yn ei blwyddyn ola pan oedd hi'n 91 oed.